EFCI Central Choir chun hripui inleng leiin fe suoka hla pawl sakna, hla pawl saka rawngbawlna a la nei thei naw zing leiin YouTube channel hmanga rawngbawlna hung sunzawm pei ei tum a. Chuleiin channel lo entuhaiin EFCI Central Choir-in thei ang anga rawngbawlna a hung sunzawm hi mi lo hlutsak seng ding le YouTube channel hmanga, YouTube channel fe tlanga rawngbawlna ei hung nei a hin Pathien malsawmna lo chang seng ding cheuin ditsakna kan hung inhlan cheu a nih. An repeat-in ka sie tho kha. Vawizan EFCI Central Choir haiin khawvel hripui leiin rawngbawlna neiin fe suok thei naw inla khawm, YouTube channel hai fe tlinga rawngbawlna poimaw tak vawizan a bul ei ṭan thei hi hun ṭha le hun lawm petu ei Pathien hming chu inpakin um sien la. Vawizan hi hun hlu tak el mi petu EFCI Central Choir hai chunga khawm lawmthu ka hril a nih. Le Pathien thu thienghlim innghatna dinga ei hang lut phawt ei ta. Pathien thu vawizana ei ngaithlak dinga ka hang dit em em el chu Samuel pakhatna bung 6 chang 7 a inthawk hin ei nuomna lai lai ei hung tiem tlak el ding a nih. Pathien thu thienghlim tiemin ngaithlakna nei ei tih. Chuleiin chun tuhin tawlailir thar chu buotsai unla, bawngpui pahni an ne sawr lai, ringkawr la bat ngai der naw le chuong bawngpuihai chu in tieng hung ṭhuoi pek ro. Chun Lalpa bawm chu la unla, tawlailira chun sie unla, chun bawsietna thilinhlan, inhlan, rangkachak thil hlu chu thingrema khumin a sira sie unla, infetir unla, inthla el ro. Chang 10-a, chun mihai chun chuong ang chun an thaw a, bawngpui an ne sawr lai pahni an ṭhuoi a, tawlailira chun an tlung a, a tehai chu in tieng an khum a. Chun Lalpa bawm chu tawlailira chun an sie a, rangkachak chaichenna lim le khuoihli lem siena thingrem le. Chun bawngpuihai chun Bethsema tieng panin lam chu an hraw ta ngat ngat a, chuongchun in bul hma lam peiin lamtluong chu an hraw a, changtieng amanih, vawitieng amanih an pet der naw a. Chun Philistin lalhai chun Bethsema ramri chenin an zui a. Chang 14-na. Chun tawlailir chu Bethsema khuoa mi Joshua loa chun a lut a, lungpui lien tak umna lai chun a ngir ta zing a. Chun tawlailir thing chu an chek a, Lalpa biekna dingin bawngpuihai chu pumrawhmang thilinhlanna dingin an hmang ta a. Lalpan a thu thienghlim a thar ei chan senga mal mi hei sawm pek raw se. Vawizan hin hi Pathien thu hi ka hang en vang vangin hi ang hin hang fepui inla ka zuk nuom thupui dinga ka hang dit chu, Lal thuthlung phurtu ni ding chun khawvel le inṭhe a ṭul a nih ti hi thupuiin hang la bik inla ti hi ka zuk nuom khawp el a. A hmasa takin a Bible thu, a Pathien thu ei zuk suklang ta chun a hril a. Philistin mihaiin Pathien bawm chu an hung lak a. Chu Pathien bawm chu, bawm sunga chun Lalpa Pathien chu a um a. Israel mihai chun ral doa an fe khawmin, an fena tieng tieng thiempuhai chun bawm chu zawnin hmelmahai chu an hne a. Chu Pathien chengna Pathien bawm chu Philistin mihai chun an lak a. Chu bawm chu an ram tieng Ebenezer-a inthokin Ashdod khuoa chun an lak lut a. Pathien biekin, an Pathien biekin Ashdod khuoa chun an Pathien Dagon kawla chun an sie ta a. Zingkar chun an tho a, an va en chun, chu chu an Pathien Dagon chu Pathien bawm hma chun, Lalpa Pathien bawm hma chun a lo thlu a, hnuoi sikin a lo thlu a, an kei tho a, a umna bawk chun an sie nawk a. Chuong lai chun a zinga chun an tho a, zingkar an va en nawk chun, chu chu a kuthai kehai bawng rem rumin kawtkhar bulai chun a lo inhlum vel a. Chuong laia chun chu Dagon chu Pathien bawm hma chun a lo bawkkhup a, chuong chun an kei tho a, an sie a, Pathien lungsenna chu Ashdod khuoa chun a tlung ta a. Chutaka chun Pathien chun natnain a hrem ta a, an beidawng em em a. Chu Pathien bawm chu an umna tienga thak kir ding chun lungril ngaituona chu an nei ta a. Chutaka lungril ngaituo lai chun an ṭhung khawm a. Chu Pathien bawm chu Ashdod khuoa inthok chun Gath khuoa chun an fepui ta, Pathien lung chu nasa takin a sen ta a. Chu khuoa mihai le chu rama mihai po po chu khuoihliin Pathienin nasa takin a hrem ta a. Chuongchun chu Pathien bawm chu Israel ram Pathien bawm chu an ram tieng Bethsema tieng chun thak kir dingin lungril an siem ta. Chutaka an siemna chun bawngpui pahni an ne sawr lai, hung ṭhuoi unla, a tehai chu in tieng chun ṭhuoi pek unla, tlung unla. Chuongchun hren pek unla, an puihai chu tawlailir chu buotsai unla, anni chu inbattir unla, Pathien bawm chu sie unla, lailunga chun chutaka chun thi inthawina, thil inhlanhai le rangkachak thil hluhai chu thingrema chun khum la, a sira chun sie ro tiin an hril a. Hla siemtuin ka van lampui cross a nih. Ka fe sungin lampui hmu pei ka nuom, ka van lampui cross-a chun. Chuleiin chun khawvel thilhai chu ka maksan muona hmuna chawl dingin, ka Lalpa hung hnai rawh tiin a mi ko, ka tlung hma khat a mi nghak a nih ti. Voizanin Lalthuthlung bawm, chu chun Lalthuthlung bawm phurtu ni ding chun khawvel le inṭhe a ngai a nih. Khawvel le inṭhe zet naw chun Lalthuthlung hi ei phur thei naw ding a na. Ei thu le hla, ei thiem thu ni lovin, ei nuom thu khawm ni lovin, Lalpan nang le kei chu Lalthuthlung bawm innghatna ding chun a mi buotsai ta. Hallelujah, Pathien ropui raw se. Chu thuthlung bawm phurtu ding chun vawizan hin khawvel le inṭhe a poimaw em em a nih ti hi a bik takin ṭhalaihai ta dingin ka zuk dit em em el a. Tripura kan um lai khan, Tripura kan um lai khan, kan zuk um tir lai khan, Choroi khuo pathum le Darlong khuo pathum ka biel a. Chu lai chun Tangsin tia Choroi khuo um a. Chu taka chun rawngbawl dingin ka fe hmasa takin ka hang fe a. Tirko Ramneisang chu lai chun a lo um a, lo transfer zo hlim khan a, tuta pastor ei nei, Lalrosiama Bru hi tirko ni dingin kha station-a hung ding khan a. Chu lai chun ama kha la hung tlung el bawk naw, chu lai kar taka chun ka hang fe a, zana kan inkhawm a. Pathien thu ka hang hril a, mihriem lungril chu tawk khawp el ni ti, Lalpan nasa takin sin a thaw a, chu lai chun Peki nu an tia, a lo ṭap ngawi ngawi, an nik fut fut a, nupui, a chu chu upa tieng pang tak hi, a hang ṭap ruoi ruoi el a. Ka nei ṭhin chun ka lungril chun lawm khawp el a, keima a inthawk a, a chu chun ka thuhrilna leia, chu chun Lalpa Thlarau sinthawna leia. A Pathienin a kuoma chun thu hril ni ti kha ka lungril ka ngaituona a na, a mi hril hma chun ka lawm khawp el a. Kan ei suok a, pastor pa thaw rawh, inchibai ei tih, a ti a. Kan hang inchibai chun i aw, Pathien thu hang hril kuan i rawl kha ka ngai a. Kan tirko Ramneisang rawl ang angin ka ngai a, ka khuo sawt a, ka ṭap a ni tia. Hang lungsen dinga ni bawk si lo. Hmar ṭawng chun ka lungsen a ka nuom bawk si naw, vai ṭawng ka hmang a. Ka ban suokna chu ka lungril chun dur sala ka ti ni chu. Chuleiin chun Lalthuthlung phurtu ni ding chun khawvel le inṭhe hi a poimaw em em a nih. Ei tlung hma khata damlai hringnun lam ei hraw, Lalpa ta dinga rawng ei bawlna hin Lalpa kuoma ei tlung hma khatin Lalpan voizanin a mi lo nghak a nih ti hi ei hriet a poimaw em em a nih. Genesis bung 12-na thua en chun Abraham kuoma chun Lalpa thuthlung chu, Lalpa thu chu a hung tlung ta a. Chu taka chun i khuo tienga inthawk le i laibunghai le i pa ina inthawk chun suok la, ram ka leng entir ding tieng chun fe rawh tiin Lalpa Pathien chun Abraham kuoma chun thu a tlung ta a. Hla siemtuin, sukthiengna khawm chan ram chan lova, nun himtu channa, nun chan tumhai chun um peiin, felna rama kan lut ta, buoina suoksanin, an tin zie buoina ram suoksanin, Kaldai ram Ur khawpui, laibung ram chi le kuong po po kha vawizan ni hin ei suoksan hma khat chun Lalthuthlung ei phur thei naw ding a nih. Chuleiin chun Lalthuthlung phurtu ni ding chun chi le kuong, khuo le veng, laibung ram, sungkuo ram khawm hi ei maksan a ṭul a nih. Chuleiin chun Lalthuthlung ei phur ni a mawi thei ngai naw a. Lalram hi chu chun a tlu nawk a, a chau nawk a hlak ei tina san iengkhawm a ni naw. Khawvel le inṭhe naw lei a lo ni chau a. Chuleiin chun Lalthuthlung phurtu ni chun khawvel le inṭhe hi a poimaw em em a nih. Bawngpuihai khawm chun tawlailir thing chu an inbattir a. An tehai chu in tieng an khum pek a, ngai em emin nuhai chun hre ngei ta. Rama ei fe a, nau ne laihai chun, chuong chun an te, an nauhai dangchar, an char huna chun an ne nehai chu a hung mar pek a, a hung na hlak a. Chu pha pha chun ka nau dang a char ta e, tiin an nau dangchar khan ei hriet hlak a nih. An ne na inthawkin an taksain an nau dangcharhai chu an hriet hlak a. Chuong tak chun bawngpuihai khawmin an tehai dangchar em em in tienga an thlunghai chu ngai ngawi ngawi chun, Lalthuthlung an nia chun Pathien bawm chu an nghat tlat lei chun Bethsema lam tieng chu an hraw ngut ngut a, inbu ruoi ruoi pumin an hraw a. Voi tieng am ei chang tieng man khawm an pet der nawh. Hallelujah, Lalpan a tharin a thu thienghlim mal mei sawm pek raw se. Inbu ruoi ruoi ti ka zuk hmang a. Eini tieng hi ka hung a, iengkim el an hram ei ti vawng a. Bawng an hram ei tih, vawk an hram ei tih, annawleh ui an hram ei tih, kel an hram ei tih, an hram ei ti vawng a, a hming hi a chi a nei vawng a. Hmar ṭawng hi a chi hi a kim a, a famkim a, a hmangtuin ei hmang thiem naw lei chau a na. Kel an be ei ti a ni chun, ui an ngak ei ti a, vawk an ngek ei ti bawk a, bawng an bu ti khan ei lam dan Hmar ṭawng khan ei lam a, chuong chun inbu ruoi ruoi pumin Bethsema lam chu a thaw ta a. Chu chu ni ka van lampui cross a nih, cross chu channa na, tuorna na, maksanna ni. Galati bung 2 chang 20-na chun tirko Paula chun, Krista le chun hemdein ka um ta, nisienlakhawm ka hring a nih. Kei ka ni ta naw, keiman Krista chu a cheng lem a ti. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Chuleiin chun Abraham khawm chun Lalpa Pathienin a thu a tlung chun, ama khawm chun khuo le veng Kaldai ram Ur khawpui chu maksanin, khawlam a kal hluo ding ti khawm hre lovin, Pathien kona chu dawn dingin chu chun an siem ta a nih ti hi vawizanin ei Pathien thu a mi inchuktir a nih. Chuleiin chun felna rama kan lut ta, buoina suoksanin tiin, buoina ram eini tienga mi hlawtu dinghai chu maksanin, Lalpa thuthlung a inkawltirhai chu an fe hlak a nih ti hi ei hriet a poimaw em a nih. Bung 13-na kha, Genesis bung 13-na thu a hang nawk chun, a unaupa Lota le hin an inthu tlat el a. Voi khat chu an kara chun buoina hung tlung ta, an ran puhai ve ve chun hung buoi ta a. Chu taka chun Abraham chun Lota kuoma chun iengtin am a ti a ti chun, ram hi a pumin a um duoi a nawm a, chuong chun i dit tlang la, lunginsiet takin ei kara hin buoina um nawna dingin, keia inthawkin insie kieng rawh ti. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Lal thuthlung phurtu ni ding chun khawvel le inṭhe ṭul a nih. Khawvel le inṭhe naw ni chun, a chuong chun buoina tuok ei ta, sawt naw tia voi tieng mei chang tieng mei pet nawk hlak ding a nih. Hi bawngpuihai khawm in tienga an ti, an tlunghai po, an tlunghai chu maksanin ngai em emin, inbu ruoi ruoiin Bethsema lam tieng chun an pan a nih. Chuleiin chun Lal thuthlung phurtu ni ding chun khawvel le inṭhe a ṭul a nih. Kei a chuong chun nang chang tieng i fe chun kei voi tieng feng ka ta. Nang voi tieng i fe chun kei chang tieng ka fe ding a ti, a ti pek a. Chu taka chun Lota chun, a chuong chun Zoar phai tieng chu a tlang ta, Jordan phai ruom lai tieng chu Sodom le Gomorrah tieng pang chu tlangin Sodom le Gomorrah tieng chu an tawl lut ta. Buoina tam takin chuong chun a del thut, a del khum ta a nih ti hi vawizani hin ei chieng a poimaw em a nih. Hla siemtu ni te, iengkim neiin sungkim ten leng la khawm, inbu zawlhai la ti ka ta, tisa lalram chi le kung an bo pha, lal bu chi la par suok kan ti. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Chi le kung Abraham khawmin a unaupa Lota chu, a chuong chun i dit tlang rawh, nang chang tieng i fe chun kei voi tieng feng ka ta. Chuong chun voi tieng i fe chun kei chang tieng feng ka ti ti ni chu. Chuleiin chun chi le kung, a chuong chun tisa lalramhai po po, mani theina le hratnahai po po ram hi ei maksan naw ni chun ei par suok thei naw ding a nih. Chuleiin chun tisa lalram chi le kung an bo pha pha chun, vawizan hin lal bu chinghai po po hi ei par suok ding a nih. Johan thawn khatna bung 2 chang 15, 17 chun iengtin am a ti a, khawvel hi hmangai naw unla, khawvela thil umhai hmangai bawk naw ro a ti ni chu. Khawvela thil umhai chu ieng am a na, tisa chakna dam, mit chakna dam, dam sung ropuina tehlem dam, chuong po po chu Pa inthawka suok a ni naw a, khawvela inthawka suok a nih ti chu. Unauhai, Lal thuthlung phurtu ni ding chun khawvel le inṭhe a poimaw a nih ti hi vawizanin ei chieng a poimaw a nih. Johan thawn khatna bung 12-na chang 15, chang 7-na chun, khawvel hi hmangai naw unla, khawvela thil umhai hmangai bawk naw ro a ti ni chu. Khawvela thil umhai, tisa chakna, dam sung ropuina tehlem dam, mit chaknahai po po hi vawizanin maksana, Lal thuthlung ei nia chu chun mawphurna lien ko an nghat hi phur suok dingin vawizanin ei inching sat dingin ka zuk dit em em el a nih. Rom bung 12 chang 1, chang 2-na chun hieng hin a ti a, hi khawvel dan angin um naw unla, Pathien dit zawng a ṭha, lawmtlak le ṭha famkim chu in hriet chieng theina dingin in lungril a thara umin hung danglam rem ta ro khai, ti ni chu. Pathien dit zawng a ṭha, lawmtlak le ṭha famkim chu in hriet chieng theina dingin in lungril a thara umin hung danglam rem ta ro khai. Chuleiin chun Lal thuthlung phurtu ni ding chun khawvel le inṭhe hi a poimaw a nih. Number bung 21-na, chang 21-na en chun, Israel nauhai chu Aigupta rama inthawka an hung suok khan, a chuongchun Lalpa Pathienin Mosie hmangin mipui sang tam taka nuoi telhai chu hung ṭhuoi suokin, Moab le Amor khaw kara Arnon khaw chun, chuongchun umhmurhai chu an khuor ta, riekbukhai chun chu taka chun umhmunhai siem an um a. Chu taka inthawk chun Sidon lal kuoma chun mi an tir ta a. Chu Sidon ram chu chuongchun fe tling a ngai ni chu. An fe tling naw chun Lalpan a buotsai pek Kanan ram chu an hluo thei naw ding ni si leiin, Sidon lal kuoma chun mi a tir ta a. Hieng hin a hril a. I unaupa chuongchun Israel chun hieng hin a ti ni. Kan pi le puhai chu chuongchun Aigupta rama chun an fe tla a ti ni chu. Sawt tak el an um a. A chuongchun kan chunga chuongchun nasa taka kan rinum tuor zie ta. Aigupta mihaiin kan chunga chuongchun rimsi taka an siemhai po po kha i hriet a ni kha. Chuleiin chun i ram hi mi fe tling tir la. Lal lamlienhai chun feng kan ta. A chuongchun lo amanih grep amanih chu chuongchun tawk nawng kan ta, fe nawng kan ta. Tuisunsuohai khawm chu dawn nawng kan tih. Lal lamliena chun mi fe tir la. Voi tieng am chang tieng am pek der naw ning an ti a, Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Hla siemtu chun hieng hin a ti a. A chuongchun lal bu chingna chungtuon nepui an ta, lal nauhai lo fe ngei chu. Silpuonhai a lo indang zo ta, pel thei rawl ding ka ni si naw, tiin chu ti. Chuongchun lal chun anni fe tling ding chu a phal ta naw a. A chuongchun sipai ruol chuongchun a rama mihai chu a ko khawm a, anni chu thaw ding chun Joas a chun an tlung a. Israel mihai chun anni chu an lo bek le ve a, kawlhnam le chun. Chu taka chun an that vel ta. Chuongchun Israel nauhai chun ramhai chu an lak a, Amon mihai dam Jabok chenin chuongchun an lak ta a. Amon rama inthawkin chuongchun Amnon rama inthawk chun Joab chen chun an lak ta a. Amnon mihai chu chuongchun an nei a, an lak a, an khawpuihai chen khawm chu an lak pek a nih. Chuleiin chun Lal thuthlung phurtu ni ding chun khawvela inṭhe a ngai a nih. Khawvela inṭhe naw chun Lal thuthlung ei phur thei naw ding a nih. Philippi bung 3 chang 4 chang 8-na chun hieng hin a hril a. Tirko Paula chun nuom lang lem chu tisa chunga ringna innghat thei ka ni insawn naw. Midang hrim hrim tisa chunga ringna an innghat chun kei kan ngai nawk zuol a nih. Ni riet nia ser tan. A chuongchun Benjamin tla, Israel suona mi, Hebrai le Hebrai kara insien. Dan tienga chun Pharisai ka na, ṭhahnemngaina kawnga chun kohranhai suknawmnatu ka na, dan thu felna dana chun soisel bo ka nih. Nisienlakhawm ka ta dinga hlawkna po po chu Krista leiin channa ka ngai a nih. A ni tak zel ka Lalpa Isu Krista hrietna ropui zara chun thil tinreng chu channa ka ngai a. Isu Krista lei chun ka chan ta vawng a, chu chu hnek hmawl ang chau a nih ti chu Tirko Paula chun. Chu taka chun, iengtin am a ti pei in chang 13-na chun, hieng hin a ti a, chang 12-na 14-na chun, hmu ta zing in ti ka ni naw a, famkim ta zing in ti khawm ka ni bawk naw. Krista Isu mi manna san chu ka man thei tak dingin a hnawtin ka hnawt lem a nih. Unauhai, thil pakhat ka thaw hlak a nih. Hnung tienga thil umhai chu theinghil a, hma tienga thil umhai chu banin, Krista Isu Pathien chungtieng kona san lawmman hmu dingin, tiem chin tieng chu ka pan ṭal ṭal a nih ti ni vawizan hin. Tiem chin tieng pan ṭal ṭal thei dingin, vawizan hin zuk inbuotsai inla ti hi ka zuk nuom khawp el a. Chuleiin chun Lal thuthlung phurtu ni ding chun, khawvel le inṭhe a poimaw nih. Peter thawn khatna, bung 2 chang 1 chang 2 chun, chuongchun, suona po po dam a ti ni chu. Zawna po po dam bansan unla, naute piengtharhai angin, thlarau tieng nena tui tlir tlir chu chang hle ro ti ni, Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Chuongchun Korinth thawn hnina bung chang 14, 17 chun, ring naw mihai chun inruol naw takin ringkawl bat hmun khat naw unla. Chang 15 chun, Belial le Krista chun ieng am inngeina an nei a. Chang 16 chun, milem le Pathienin ieng am, Pathien biekinin iengkhawm inremna an nei nawh. Eini chu Pathien hring biekin ei ni si a, ti ni chu. An le chun um ka ta, leng ka ta, an Pathien ning ka ta. Chu chun anni chu ka mihai ning an tih. Chu chun, chuleiin anni lai inthokin hung suok unla, a tumin um ro. Thil inthieng naw hrim chu them naw ro, Lalpan a ti. Chu taka chun lawm ka ti cheu a, chu chun ka naunuhai, ka naupahai ning in tih, ti hi vawizan ni hin Lalthuthlung phurtu ni chun khawvel inṭhe a ngai a nih. Khawvel inṭhe naw chun Lalthuthlung hi ei phur thei naw ding a nih ti hi vawizan ni hin ei chieng a nih. Hebrai bung 11 chang 24-na, 27 en chun, ringnain Mosie chu ti a nih. Ringnain Mosie chu a hung puitling hnung khan Pharaoh naunu naupa inbuk chu a nuom naw a. Chang 24, sawt naw te sung suol hlimpuina nek chun Pathien mihai le suknawmna an tuor chu a tlang ta lem a. Krista an hmusitna chu Aigupta ram rohai nek chun sum ropui chun a ngai lem a. Ringnain lal lungsen chu ṭi loin Aigupta ram chu a maksan ta ti. Lalpan a tharin mal mi sawm pek raw se. Ringnain lal lungsen khom ṭi loin a kuoma chu chun Lalthuthlung a nghat tlat lei khan, chu chun lal lungsen khom chu ṭi loin Aigupta ram rohai nek chun Krista an hmusitna chu, chu chun sum ropui lemhai ngaiin Aigupta ram chu a maksan a nih. Chuleiin chun Lalthuthlung phurtu ni ding chun khawvel le inṭhe hi a poimaw em em niin ka hriet a nih. Chuleiin chun bawngpuihai khom chu, chu chun Pathien thuthlung chu tawlailir chunga chun an sie ta. Bawngpuihai khom chu inbu ruoi ruoiin chuong chun Bethsema lampui chu an hraw ta. Voi tieng mani chang tieng mani khom an pet der nawh. Joshua lo lai chun lungpui lien tak lai chun a ngir ta. Chu chun tawlailir thinghai chu an chek ta. Bawngpuihai chu an sat nawi ta. Lalpa ta dingin maicham an siem ta, Pathien ropui raw se. Vawizan hin eini chu chun Lalthuthlung innghatna kohranhai le, chu chun mimal tin khom ni inla, eini Lalthuthlung innghat hi ei thi ni chen khoma Lalpa ta dinga riminhnik maicham nia, Lalpa ta dingin inthawina riminhnik ni dingin vawizan ni hin Lalthuthlung phurtu ding chun khawvel le inṭhe a, chu chun Lalthuthlung phur ṭal ṭal dingin Lalpan a thu thienghlim a thar renga ta dingin mal mi sawm pek raw se. Amen. Ka lawm e.